Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Julai, 2017, bicíbbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdur uttore Londong Hátifarar mazé aijja binna militari adde Negasong 70 zon góli farar maincóre becá-becí zulum goijjé, híya baade uggúa Rohingyar alemoré dóri nigiyé goi. UN or hás namainda Miss Yanghee Lee Busidong aái baade Busidongor ziyólor kodi ókkollói dola óiye bóliyaré hóbor faa giyé. Mongdur uttore Cáb Bazaror elakat Rohingya fara ókkolor mazé eskulot Rohingyar fuain ókkol fonná fori nofarér. Busidongor ouror sáidor mazé asé dé Tamim mazé giyé dé 3 din age lonca mari militariye gór ekkán zolai diyíl dé, héçe lac óil dé ítararé wafes goijjé Rohingyar hátot. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Mongdur uttore Londong Hátifarar mazé aijja binna 8 baze dé tunor mazé 70 zon foijjonto Negasong adde militari ókkol góli baade alsaic gorédde Rohingya ókkol zetará aza gorér hítararé lorai lorai dorbodor gorí félaiyé, híya baade farar mazé góliyaré uggúa Rohingyar alem muúntu foijjé dé híyanolla híbaré dóriyaré nigiyé goi, zibar nam Janab Molana Nur Kodor bin Mubarek Ali. Ar híbaré dóijje dé thaimor mazé becá-becí zulum goijjé, híya baade Londongor sekengor mazé ligiyé goi, ziyanolla tamam Rohingya ókkoloré duar darhás goijjé ar hás gorí Rohingyar uggúa bála alemor bútottu, híya baade Rohingyar beci dorot fikir rakíto dé héndilla bútottu dé híyanolla tamam Rohingya ókkol beci perecan óibo dé yían farattú zanaiyé. UN or hás namainda Miss Yanghee Lee Arkanot Akkafot aái baade ehón Busidong aiccé dé yían zana giyé. Hás gorí Busidong aái baade ziín 9 Oktobar baade lótiyaré ar 9 Oktobaror agottú lóti bekosúr Rohingya ókkoloré dóri dóri Busidong ziyólor mazé bon gorí raikké, héndilla Rohingya ókkollói híya baade aró oinno kodi ókkollóiyaré dola óiye bóliyaré ziyólor Thombaing ziyól cáfor torfóttu hóbor niyalai diyé. Aró oinno oinno elaka ókkolor mazé ziín dukkót asé dé zaga ókkol asé, héndilla zaga ókkolor mazé yó Miss Yanghee Lee zaibo dé yían hóbor mutabek zana giyé. Mongdur uttore Cáb Bazaror elaka, 1 nomborot Rinubasa, 2 nomboror mazé Gañrator Bil, 3 nomboror mazé Lobboi, 4 nomborot Cátkainna fara, fara inor mazé yar agottú tufan óil dé, íbar zoriya farar bútore accíl dé femre eskul ókkol báñgi giyé goi. Kessú eskul ókkol furafuri no báñgileyó kessú sáni ókkol báñgi giyé goi, ziyánor zoriya aijja eskul kúille dé Arkanor mazé 1.5 mac foijjonto óiye, ehón foijjonto honó mastor nái, ze mastor ókkol accíl híin eskul báñgi baade gíl goi. Aiccé dé nái, híya baade honó takito nái dé híyan Rohingya ókkole zanaiyé. Hás gorí ekkán eskulor mazé ehón Rohingyar 300, 350, 250, 200 fuain ókkol foribólla bóliyaré eskulor mazé dakela loiyé, híya baade mastor nái dé híyanolla bóliyaré honó fonná fori nofarér ar fuainó eskulot zai nofarér. Ehón Rohingyar guragara fuain ókkolottu bilkúl eskul bondó, ziyánor zoriya tamam Rohingya ókkoloré hóbor zanaiyé dé, hás gorí eskulor ziín hóraf sáni berá asé, iín tóittaroré hóm gorí dibólla bóliyaré fura Rohingyaré ekkán dorhás goijjé. Yá baade eskul zodi hóm goijjá tákedde óile farar ziín estudent ókkol asé, hítara luwa fe diyaré modot gorí baade guragara fuaindóre elóm cíkka gorá jari rakí faribó bóliyaré hé elekar asé dé Rohingya ókkole hoiyé. Hás gorí fara híin óilde 1 nomborot Nenubasar eskul, Cátkainna farar eskul, Gañrator Bilor eskul, Lobboir eskul. Fara iínottú modotor aros goijjé dé tamam Rohingya ókkoloré. Busidongor ouror sáidottu asé dé Tamim mazé giyé dé 3 din age Bormar gobormentor militariye acanokot ekkán Rohingyar góroré lonca mari zolai dil dé héçe duizon Rohingya cóhid ói gíl goi, hítarar lacóre ehón hókumote niyalai diyé. Hás gorí ziyán Thom Bazaror ottú Gunafara asé, Gunafarar Rohingya ókkoloré gosái diyé, híya baade Rohingya ókkol miliyaré hítararé jonaza fori dofon goijjé dé yían farattú zanaiyé. Yá baade aró duizon ziínoré fúañti dóri loi accíl, hítarar honó hóbor no fa dé yían talac gorédde Rohingya ókkole zanaiyé. Ehón foijjonto ítararé ki cóhid gorí félaiyé ar hon hálotot asé, hoçé asé, yián Rohingya ókkole pakka gorí no zane dé yíanolla elekar Rohingya ókkol becá-becí perecanot asé dé yián zanaiyé. Ar hás gorí hítarallá becá becí duar aros goijjé tamám Rohingya ókkolóre. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.